Menye be wò ame tiatiae menye o. Ɛhɛ, míagblɔ dzi hama ɖe mi be míase Mawu nya. Problème de la vie m'accablait. À force de souffrir, j'ai perdu espoir. Je ne savais pas que tu me voyais. Je ne savais pas que tu. Je ne savais pas que tu me voyais. Je ne savais pas que tu me choisis. Maintenant je le sais. Oui, je le sais, je suis ton instrument. Maintenant je le sais. Oui, je le sais, je suis ton instrument. Nyemenye o, Nyeme, nyeme, nyemenye, okuno tinyo. Nyemenye, Nyeme, nyeme, wame chacha yemenyo. Azɔ menye be, olowonu yemenye. Fifia menye lo, Fifia menye be, ololoto yemenye. Fofo be nunye, ne mawɔ dɔ nye sia. Mawu be nunye, ne manɔ agbe na wo. Awo nye menye be, okunɔ tinyo. Enye menye be, wame tsatsa ye menye o. Azɔ menye be, odo wɔ nu ye menye. Awo fifia menye be, ololo te ye menye. Awo fofo be nunye, ne mawɔ dɔ nye sia. Mawu be nunye, ne manɔ agbe na wo lo. Awo nye menye o, nye menye be, wokunɔ dzinye o. Mawu nye menye o, nye menye be, wame tsatsa ye menye o. O, azɔ menye be, odo wɔ nu ye menye. Fifia menye be, womelɔa nu le gbɔnye o. Da akpe na Mawu elabe Mawu dze si o. Do gbe ɖa na da akpe na yamea elabe Prie et edze si o. remercie Dieu parce qu'il Da te akpe na connaît. elabena edze si o. Remercie Ne le egbe o. peu importe la situation dans laquelle tu es Ka nui aujourd'hui. me tom ne le egbe o. Peu importe ce que tu traverses Edze si o. aujourd'hui. Il te connaît. Nu nyui aɖe ava ke. Nu nyui aɖe ava ke na Un wò. bon jour se levera. Yayra ƒe nu ake. Un jour de bénédiction va se lever. Dzidzɔkpɔkpɔ ƒe nu ake. Un jour de joie va se lever. Dzidzɔkpɔkpɔ ƒe nu ake. Un jour de joie va se lever. Oh, thank you, Jesus. Yesu akpe na wò. Yesu akpe loo. Yesu akpe elabena mɔkpɔkpɔ li na mi. Fia mavɔ medo wò ŋkɔ ɖe dzi eye mekafu wò. Ame si dze si mí hafi wova dzi mí. Bubu woana wò ŋkɔ tegbee. Eya negado dzidzɔ na mí le esime nèxlẽ mí de ame gbagbewo dome eye míele agbagbewo ƒe anyigba dzi. Gawu la, míawo míenye viwòwo nenye mía tɔ. Nu sia nu yi ke le xexea me la, tɔwoe wònye, mía tɔe wònye. Fofo, meka nɔnɔme yi ke me tom míele o la, mɔkpɔkpɔ le mía si bena nuwo katã asu mía si godogodo. Eya ta ŋdi ya míedo ŋkɔwò ɖe dzi to hadzidzi kple kafukafu me. Azɔ Mawu, ƒo nu na mí. Fofo, gblɔ nya ɖe na mí. Aƒetɔ, do dzidzɔ na mí ŋdi ya, fa akɔ na mí ŋdi ya, ɖɔli nɔƒe na mí le ŋdi ya, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míeɖu vɔ̃ɖitɔ la kple eƒe aɖaŋu vɔ̃wo katã dzi. Míegblẽ eƒe dɔwɔnawo katã dome. Aƒetɔ, wò nya nye zu, egbãna nu, kakana nu. Na wòado ŋdi ya, wòagblẽ Abosam ƒe dɔwɔna ɖe sia ɖe dome, eye wòatsɔ ŋutifafa na mí, eye wòayra mí. Ŋusẽtɔ akpe na wò. Gbɔgbɔ kɔkɔe, do míawo mía dzi eye nàƒo nu hena wò ŋkɔ ƒe bubu le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Yesu nayra mí katã loo. Que Jésus nous bénisse tous. Yesu nayra wò. Qu'il te bénisse. Mekpɔ dzidzɔ ŋdi ya ɖe mía nɔvi Madame Do kple eƒe ƒomea ŋuti. Je suis content aujourd'hui pour la famille de Madame Do. Ne mekpɔ mekpɔ wo kple viawo la, edoa dzidzɔ nam ŋutɔ. Je suis content quand je vois toute la famille. Ta ŋdi ya menɔ wo ta biam ziwo ziwo be womegbɔgbɔ go hã. Et je demandais d'après eux, je me disais qu'ils n'allaient pas rentrer. Ya kpɔsɔtɔ gblɔ be ke amia se o alo amia se o wòate ye alo be ma ba ɖe gbe. Alléluia. Yesu na yra mi katã. Que Jésus nous bénisse. Míese mawunya ɖe ŋtsɔ kwasiɖa gbe va yi. Le dimanche passé, nous avons écouté un message. Le kwasiɖa me la, nya la nɔ dɔ wɔm ɖe dzinye sugbɔ. Et dans la semaine, le message a fait de l'effet sur moi. Mexɔ nya abe nyagblɔɖinya ene. J'ai reçu la parole comme une prophétie. Mexɔe abe nyagblɔɖinya ene. Je l'ai reçu comme une prophétie. Eye meyi mía dedu me tsɔa. Et lorsque j'étais au village hier, Mekpɔ be nu yi ke nenye la, nenye hafi wodzi o. Et j'ai constaté que ce que tu es, tu l'es avant ta naissance. Naneke matrɔe o. Et rien ne pourra le changer. Tsã le mía dedu me la, wodzim menye ɖevi. Et jadis, chez nous au village, j'étais petit. Eye ŋkɔ Yawo ko woyɔna nam. Et on m'appelait juste Yao. Vɔ etsɔ ye meɖo mía dedu me la, Hier, quand j'étais au village, ezi ƒo, et il y a eu un rassemblement. Ezi ƒo, Il y a eu un rassemblement. Amewo de asi nu me. Et les gens étaient étonnés. Nu ke mi susu be amewo asusu o, tso ŋutinye o. Qu'est-ce que vous pensez que les gens ont pensé de moi? Abo fi ka me akpɔ nu ya tsoe o. Les gens vont se dire, où est-ce que cette personne a trouvé cela? Mi dzesi ye. On le connaît, non? Ame yiwo katã yɔna ŋkɔ nye Yawo Yawo la, etsɔ ma wotrɔ ŋkɔ nam be pastor. Ceux qui m'appelaient quand j'étais petit Yao Yao, hier, ils m'ont appelé pasteur. Alléluia. Amen. Ava me na wo hã nenema. Cela va s'accomplir pour toi aussi. Eva me na wo vɔ. C'est déjà accompli. Amen. Amen. Gake mɔ yi me zɔ kakakaka fi va ɖo fi ma la menye mɔvi o. Mais le chemin par lequel je suis passé jusqu'à arriver là, ce n'est pas petite affaire. Amen. Amen. Tsɔtsi ɖe le dua me. Il y a une église dans le Ame ku village le ame ku le ha me. Et il y a eu un mort dans l'église. Ye pastor yɔ me ŋtsɔ be mava fi ɖe gbe mava gblɔ mawunya le kuteƒe. Et le pasteur m'a appelé pour venir prêcher le vendredi à la veillée. Eye bo nyemate ŋu va o be ku ɖe hã le agɔe ta nyemate ŋu va o. Et je lui ai dit que je ne pourrais pas être là parce que aussi il y a eu un décès à Milevic. Ke meme ɖe gbe la mava ameɖiƒe lo. Et mais le mercredi et le samedi, je serai là pour l'enterrement. Ta meme ɖe gbe nyemeyina be magblɔ mawunya o. Donc le samedi, je n'allais pas prêcher. Eye ne meyi fi me hã nyemelɔna kplɔta nɔnɔ o. Et lorsque je vais dans ces endroits, je n'aime pas rester sur Elabe l'autel. Míaƒe dumee. Parce que c'est chez nous. Ta nyemewɔ ɖokuinye abe pastor nene o. Et donc je ne me prends pas pour pasteur. Abe ale Aƒetɔ Yesu gblɔe nene be mebua nyagblɔɖila le wo de du me o ta. Comme le Seigneur l'a dit, comme on ne respecte pas le prophète dans son village. Ta ne meyi ɣe sia ɣi la, menɔna amewo dome. Et donc quand j'y vais chaque fois, je me confonds à la foule. Pastor yiwo dze sim la, wodɔna ame ɖo ɖa, o pastor mi wobe woanɔ ŋgɔgbe me be wòfi ya edze dzi na wu. Nyemeganɔ amewo dome kpɔ ta egbea medzi manɔ amewo dome. Et donc les pasteurs qui me connaissent me font appel, mais je leur dis non, je veux rester ici, ça me plaît de rester ici. Fi ɖe gbe wòtrɔ yi pastor yɔm be eɖe kuku meme ɖe agbe la ne meva ameɖiƒea ɖe mava gblɔ mawunya be o nyawoa míatɔwo pastorwo le o be o nye mava. Et donc le vendredi nuit, le pasteur m'a appelé de venir prêcher le samedi. J'ai dit, et vos collègues, il a dit non, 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 je dois venir prêcher. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nyemele ɖokuinye kafum o. Je ne suis pas en train Gake de me mawunya yi gblɔ glorifier. ge mele na wo la yeƒe kpɔɖeŋu me dzi be mana o. Mais c'est à cause du message que je vais te dire que je Alo te donne nya cet yi ke exemple. ne se ŋtsɔ va yi la Mais, ou bien, à cause du message que tu as écouté eye le menɔ ŋuti dimanche bum passé. Abe nyagblɔɖinya nene la Comme quand je méditais à propos comme une prophétie, Mawu ɖe ɖe go fia etsɔ bena ɛɛ nyagblɔɖinya ye wònye ta ame yiwo katã xɔ ye dzi se wole Kristo me la mɔkpɔkpɔ le wo si. Et donc Dieu m'a confirmé cela hier en disant que effectivement c'est une prophétie. Ceux qui sont en lui ont de l'espérance. Meka nu yi me tom nele o. Peu importe ce que tu traverses, Ne ŋkekea va ɖo koa si le jour arrive, Mawu aɖe wo afia dukɔ. Dieu va te révéler au Mawu peuple. Aɖe wo fia xixia. Le Dieu va te révéler au monde. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Etsɔ ma Assemblée de Dieu ɖe le dua me pastor hã eva kuteƒea. Et hier, le pasteur des églises d'AD qui est dans le village était présent. Mele yi agble gbe ɖeka le agblewu me mekpɔe ɖe mɔ dzi vɔ menya be pastor menye o. J'allais au champ un jour, j'étais dans des habits de champ. Je l'ai remorqué sur la moto, il ne savait pas que j'étais pasteur. Gake tsɔ yi ke megblɔ mawunya vɔa Et donc, hier, quand j'ai fini de prêcher, Etsi te va na asim. Il est venu me saluer. Yesu ewɔe. C'est Jésus qui l'a fait. Me Yesu ewɔea? C'est Jésus qui l'a fait, non? Alléluia. Amen. Nɔvinye yiwo le dua me, fofonyewo le dua me, womedea bubu ŋutinye tsã o la, wobe o pastor, pastor. Et mes frères, mes soeurs qui étaient dans le village et qui ne me respectaient pas hier, ils ont dit, oh pasteur, pasteur. Ame ke wɔe o. Qui l'a fait? Nɔ ŋkɔ yɔ le ame ke wɔe o. C'est Jésus qui l'a fait. Mana megblɔ be notrɔ dzi hama nam. C'est pour ça que j'ai voulu qu'on fasse encore ce morceau. Dada nya me yome medzɔ ɖo ale gblɔ bena ɖe. Et ma grande sœur me disait, Ebe ne ye kpɔm gbe ɖe gbe nam la, vɔ egbe gava le kpɔm la, ye gblɔna be Mawu nye Mawu nyateƒe. Et elle dit, si elle a vu mon passé, et quand elle voit aujourd'hui, elle dit que Dieu est vraiment Dieu. Assemblée de Dieu pasteur etso yi wògblɔ bena ɖe. Le pasteur des assemblées de Dieu s'est levé en disant, Be enya ya ke pasteur gblɔ egbe la, menye bena kuteƒe magblɔe lo. Ɖe maɖoe yewoabɔ míade dukɔ katã ɖe du eye mava gblɔ nya ya na wo. Et il a dit, c'est pas seulement au funérailles que je devais le dire, il va falloir faire une croisade, rassembler tout le peuple et leur prêcher cela. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Meva kpɔ tsɔ kaka me be o nya nye ŋutɔ nyi mekpɔa ɖokuinye be menye pastor o. Et hier, je me suis dit, oh, je ne me prends pas pour pasteur, pasteur. Gake nu ɖeka ko mewɔna le mía de du me nye bena nyemetsina te ayi mɔto ko aƒle nu anɔ mɔto anɔ ɖuɖum o. Mais il y a Eya une nyemewɔna. chose que je ne fais pas dans mon village, c'est que d'aller au bord de la route, acheter et manger au bord de la route. Nu yi menye wodzi le míaƒe du me la, egbe la míaƒe kɔmetɔwo katã kple dukɔa wokpɔe etsɔ. Ce que je suis et que j'ai été mis au monde dans mon village, hier, tout le peuple l'a vu. Alléluia. Amen. Mose ƒe agbalẽ gbãtɔa ta 50 kpukpui 20 míexlẽ ta 48 nyitsɔ ye evangeliste Mawu to dzi wògblɔ na mí egbe la eta 50 kpukpui 20 ame bubu netrɔ ʋu. Genèse 50, verset 20. Hɛ woaxlẽ le yevugbe me. Là, il est écrit, vous aviez médité de me faire du mal. Dieu l'a changé en bien pour accomplir ce qui arrive aujourd'hui, pour sauver la vie à un peuple nombreux. Ame ɖe Amen. ne xlẽ ta 41 ne ʋu ta 41 kpukpui 43 kɔ yi 43 verset 43 à 45, chapitre 41 de même livre, même chapitre 41. Ame ɖe ne xlẽ 50 verset 20 eye woxlẽ le français gbe me. Ame ɖe ne xlẽ ame bubu hã ne ʋu ma da ɖe ne alé ɣeyiɣia. Kpukpui 20. Amen. Amen. Oui, vegɔn xexlẽ vegɔa. Ya. Ena wòɖo. Tɔa ɖo. Fia tɔa ɖo. Eye kpodolawo, gaƒolawo le ŋgɔ le gbɔgblɔm bena hɛ midze klo ye ma. Ye ma. Akpɔ. Ye ma. On. Si asi kpe na dziƒoʋĩtɔ la. Acclame le Alléluia. Dieu des cieux, Abe ale megblɔe va yi nene. Comme je viens de le dire. Nyagblɔɖi nyae wònya. C'est une prophétie. Wogblɔ na mi ŋutɔ be Yosef ku drɔ̃e. On nous a dit la fois passée que Joseph a eu un rêve. Eku drɔ̃e be yenye amegã. Il a fait un rêve qu'il est quelqu'un de grand. Wotsi tre ɖe ŋuti. Ils se sont levés contre lui. Ƒomea katã tsi tre ɖe Toute ŋuti. la famille s'est levée contre lui. Ɣeaɖewoɣi la míawo hã míaƒe drɔ̃ekukuwo la mi mesena gɔme o eye Mawu meɖenɛ fia na mi o gake nu yi míava nye tsɔ la ele. Et des fois, nous aussi, nous ne comprenons pas nos rêves ou bien nous n'avons pas ces rêves, mais ce que nous allons devenir est là. Amen. Amen. Nu yiwo xlẽ na mi fifi la ya wole gblɔ bena efia tsɔ ŋkɔ ɖe na Yosef. Et ce qu'on vient de lire, on nous dit que le roi a donné un nom à Joseph. Míese ŋtsɔ va yi bena fia le gblɔ na Yosef bena le Egypte nyigba blibo la katã dzi la fiazikpuia ɖeka eko yetsɔ le ŋgɔ nɛ. Et on l'a écouté la fois passée en disant que le roi dit à Joseph que sur toute la terre d'Égypte, c'est seulement le trône qui met la différence entre Efia eux. Bena amegã ŋutɔ wònye. Ça veut dire que c'est quelqu'un de grand. Efia be amegã aɖe wònye. Ça veut dire que c'est une grande personnalité. Eye fia na ŋkɔe bena Zafnat Paniach egɔme nye amewo ƒe agbeɖela. Et le roi lui a donné le nom de Zaphnath Panian, ce qui veut dire que celui qui sauve la vie des gens. Nu yiwo katã me ka gbɔ wòtso. Et tout ça vient de qui? Mawue wɔe. C'est Dieu qui l'a fait. Mawue wɔe nɛ. C'est Dieu qui le lui a fait. Mawue nɛ ɖoƒe kɔkɔ ya. C'est Dieu qui lui a donné ce grand Mawue niveau. De bubu gã ya eŋu. C'est Dieu qui l'a tellement honoré. Mawue wɔe gã. C'est Dieu qui l'a rendu grand. Mele agbalẽnyanya me o. Ce n'est pas une affaire d'être Mele intellectuel. Sukudede me Ce n'est o. pas une affaire d'aller à l'école. Praise the Lord. Alléluia. Eyi ke Yosef va ku vɔa. Yosef tɔ va ku vɔa. Lorsque Jacob. Jacob est mort, Fofoa yiwo ke se tame le ŋuti womedzi bena wòava nye nu yi ke wòanye o. Nu ka ta ya evi wuiɖekɛa yewo amegã xoxo yewo le yewo ya yewoava nɔ dze klo nɛ ɖo mava me o eye wokɔe kɔ sa la fofoawo wokpɔ be yewo tɔ ku vɔ yewo dze Yosef ƒe nya me. Et lorsque Jacob est mort, ses grands frères qui se sont levés contre lui et qui ont voulu le tuer, lorsque le papa est mort, ils se sont dit, ah, maintenant nous sommes dans les griffes de Joseph. Yosef ela ɖo nu vɔ̃ yewo wɔ ɖe ŋu nɛ la aɖo eteƒe na yewo Et ils se sont godogodo. dit que Joseph va rendre tous ses péchés ou tout ce qu'ils ont fait à son égard. Ke nu ka yewoawɔ? Et qu'est-ce qu'ils doivent faire alors? Wova da aɖaŋu kple wo nɔewo. Et ils ont fait cette réflexion. Eye wogada dze. Et ils ont encore menti. Wodɔ ame aɖe ɖo ɖa Yosef gbɔ. Ils ont envoyé quelqu'un émissaire vers Joseph Ne woagblɔe nɛ bena ɖe. Pour lui dire, Ke yewo tɔ nɔ agbe la. Lorsque leur papa était en vie, Abe hafi yeava ku la ne ye kua. Et il a dit, lorsqu'il sera mort, Ne woava gblɔ na ya Yosef bena ɖe yewo yi Yakob ye le gblɔ na ya ye vi Yosef bena ne wòatsɔ fofoa ƒe nu vɔ̃ ake wo. Que Jacob a dit avant de mourir que lorsqu'il sera mort, que quelqu'un vienne dire à Joseph de pardonner les fautes de ses grands frères. Mikpɔ nu yiwo wɔa. Voyez ce qu'ils ont fait? Woŋlɔ lɛtri le wo tɔ ƒe ŋkɔme. Et ils ont fait un testament au nom de leur papa. Kɔ da asi na ame aɖe. Et ils ont remis à quelqu'un. Be woakɔ yi na yewo nɔvia be nenema yewo tɔ gblɔe nye ma. Donner à leur petit frère que ce sont les paroles de leur père. Be nu vɔ̃ yewo wɔ ɖe ŋu la ne gaɖo eteƒe na yewo. Donc de ne pas rendre tous ces péchés qu'ils ont commis à son Gake nu égard. Ke Yosef gblɔ na wo. Mais qu'est-ce que Joseph leur a dit? Ye ma mi xlẽ kpukpui 20 ta 50 kpukpui 20 me. Et c'est ce qu'on vient de lire dans le chapitre 50, verset 20. Ebe miawo ya miebu vɔ̃ ɖe ŋunye. Vous, vous avez pensé, projeté un mal pour moi. Miebu gbegblẽ ɖe ŋunye. Vous avez projeté un mal pour ma vie. Le ŋuʋaʋã ta. À cause de la jalousie. Gake Mawu yi ke ɖom ɖa ŋlɔe ɖe ŋutinye be ye mava nye la etrɔ miaƒe nugbeɖoɖoa wòzu nu nyui ne nyea. Mais Dieu qui m'a créé et qui a fait tout le plan pour ma vie a changé votre mal en bien. Bena wòa aɖe vi na ame geɖewo axɔ ame geɖewo ɖe agbe. Pour être bénéfique à beaucoup de personnes et leur sauver la vie. Bena wòaxɔ ame geɖewo ɖe agbe. Pour sauver beaucoup de personnes. Be wòaxɔ miame yiwo ɖo nugbe ɖe ŋunye hã wòaxɔ miawo hã ɖe agbe. Et sauver la vie de vous qui avez planifié le mal pour moi. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Kema ne woyɔ Yosef bena Zafnat Pania amewo ƒe agbeɖela la ke fofo yawo dzi be yewoawui hã la etrɔ zu woƒe agbeɖela. Et donc, si Joseph est Zaphnath Pania, le sauveur des vies, alors il est également sauveur des vies. Des grands frères qui ont voulu le tuer. Alléluia. Amen. Ame yi ke le afɔ dem atame na wo egbe la ava zu edzikpɔla tsɔ yi gbɔna. La personne qui met les bâtons dans tes roues aujourd'hui, tu seras la personne qui va le nourrir demain. Ame yi kpɔna wo adzo abe bɔ ɖe du woanɔ nyawo gblɔm la wò la ava kpɔ ame ma dzi etsɔ yi La gbɔna. Personne qui fait des commérages dans ta vie aujourd'hui, demain, tu seras la personne qui va le nourrir. Egbɔna amea dzi kpɔ ge. Tu vas le nourrir. Yosef fofowo meka ɖe dzi kpɔ o. Les grands frères de Joseph n'étaient vraiment pas sûrs. Nu yi gawɔ ŋku na woe nye bena Ce qui leur a surpris, wosɛ na Ismaelitɔwoe. Et ils l'ont vendu à ceux des Ismaël, Ismaelite. Les Ismaélites. Yi ke womeɖo ŋkui gbeɖegbeɖe bena ava do ɖe Egypte o. Et ils n'ont jamais pensé qu'il sera transféré en Égypte. Ta eyi wokpɔe le Egypte la womedze si o womate ŋu dze si hã o. Et lorsqu'ils l'ont vu en Égypte, ils n'ont pas reconnu, ils ne pourront pas le reconnaître. Ewɔe bena woƒe dzitsinya ɖe fu na wo ƒe Et ce geɖe. Qui a fait que leur conscience les a blâmés pendant des années. Ame yi mietsɔ de vudo me ame yi mi le kɔ sa ya ye va le ɖe bli na mi gbe sia gbegbe mi le ɖu miaƒe dzitsinya la voa. La personne que vous avez vendue, vous avez mis dans un puits. Aujourd'hui, c'est cette personne qui vous donne le maïs et qui vous nourrit chaque jour. Est-ce que votre conscience sera tranquille? Ame yi ɖi gbɔ o la wo hã awɔe ne nenema La tsɔ yi personne gbɔna. Qui t'a déshonoré, toi aussi tu vas le nourrir. Ame yi mebu ɖe naneke me o la wo hã eya va na nu yi wòaɖu tsɔ yi La gbɔna. Personne qui ne te considère pas, tu vas le nourrir demain. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Vɔ egbe mawunya ƒe tanyae nye ɖeɖefia ƒe mevava ƒe mɔzɔzɔ. Mais le thème du message d'aujourd'hui, c'est le chemin à parcourir pour l'accomplissement de la révélation. La révélation, c'est bien. Emma. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Woba ɖi ba ɖi ɖe dzi meke ave gbe va. On dit que le papa est mûr, qui va aller le récolter. Ne ene etsi le dzi meke ave gbe va. Si le noix de coco est mûr, qui ira le récolter? Alo leke ame awɔ hafi enea asu esi wòano Ou bien- nea me ƒe tsi o. Comment est-ce que la personne va procéder pour pouvoir avoir ce noix de coco et boire de l'eau? Ele be wòali atia. Il faut monter là. Vɔ mía katã mi nya bena edzidede ali ati la mele bɔbɔe ɖe o. Mais nous savons tous que grimper à un arbre est tellement difficile à faire. Alo me nenema ya. Ou bien, Me nenema nɔ nenye ma. Ou bien. Ame yi ke lia neti dzi kpɔ lia ɖiba ti dzi kpɔ la wòanya nu yi ne dzɔna ɖe ame ƒe akɔta. Celui qui a une fois grimpé un cocotier ou bien un papayer sait comment cela est difficile. Vɔ hafi asiwò nade nea gbɔ nagbe ano tsi le me la eɖo la ƒo abi le akɔta. Avant de pouvoir récolter le noix de coco ou bien le papaye et en manger ses fruits, tu dois avoir mal à ta poitrine. Le ɖoƒe gã yi ke la va su Yosef tita ekpe fu to nu me abe ƒe 70 abe ƒe non ƒe 70 elabe fulélea dze gɔme le aƒe me ke abe ƒe 50 nene. Et à cause de la grandeur du niveau que Joseph va atteindre, il a tellement souffert. Il y a de cela 15 ans ou 16 ans depuis son enfance. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ame aɖe le nua gɔme se ma. Quelqu'un comprend? Nenema wòle nye ma. C'est comme ça cela est. Megblɔ tɔnye na mi. Je vous ai donné mon exemple. Nyagblɔɖia eva me na La nyea. Prophétie s'est accomplie pour moi. Nu yi menyea. Ce que je suis, Mawu ɖe ɖe go. Dieu l'a Eye démontré. menye mía de dume ɖeɖe ko. C'est pas seulement dans mon village. Megblɔ mía de dumetɔ elabe fi ma wodzim le. Je ai parlé de mon village parce que je suis né là. Bena wòasɔ kple Yosef kple fofoawo Pour tɔ. Que cela soit semblable à celui de Joseph et ses grands frères. Praise the Lord. Alléluia. Nenye bena meɖo míaƒe dume egbe azɔ. Aujourd'hui, si je vais dans mon village natal, Fofonye yiwo katã tsi wum ɖe ɖe eɖe le fi ma agaba hamea. Est-ce qu'il y en a parmi eux qui va me manquer du respect? Le agbadɔ gɔme tsɔ la dzokatɔwo wole agbadɔ gɔme. Hier, au funérailles, il y avait les envoûteurs. Trɔ̃subɔlawo le agbadɔ Il y gɔme. Avait des idolâtres. Etrɔ ƒe dzonu le alɔ na wo. Ils avaient des gourmettes Wotsɔ woƒe idolâtriques. ŋkuwo ke ɖe dzinye. Et ils me regardaient. Gake woa ŋutɔwo nye be yewomate wɔ naneke ɖe amewo. Mais ils savaient très bien qu'ils ne pourront rien faire. Ke mana ame mawo dzo la. Donc si ces personnes vont partir Wola de be là, nɔ tame bum ils vont réfléchir. Be fi ke ɖevi akpɔ nu ya tso. Oh, où est-ce que cet enfant a trouvé cela? Vɔ nya yi gblɔm mele la, Mais ce dont je parle, enya kawo hã. Et cela les concernait. Wonɔ ɖe zikpuia dzi nya kawo. Ils sont assis là, mais ça les concernait. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eye woabu sume bena ɖe nu ka ŋutie ɖevi ya yewo mate ma sa gbedoe o Et hã. ils vont se dire pourquoi ils ne vont pas pouvoir l'envoûter. Ɖevia mi dze si le dua me tsɛ. Cet enfant, on le connaît ici dans ce village. Gake woƒe dzoka mate wɔ naneke na amewo. Mais leur fétiche, leur gris ne pourront rien me faire. Elabena ɛ ɖeɖefia eva me azɔ. Parce que la révélation s'est accomplie. Nyagblɔɖi ava me. La prophétie s'est Nu si me accomplie. nye tso ɖevi me la edze ɖe woƒe ŋkume Ce azɔ. que je suis depuis mon enfance, cela s'est révélé à leurs yeux. Vɔ womenye tsã o. Mais ils ne le connaissaient pas. Womenye tsã o. Ils ne le savaient pas. Praise the Lord. Alléluia. Megblɔ na mi le xɔ me fi ya Je kpɔ vous ai bena dit ɖe ici dans ce temple, magate gbe ɖe dzi. je vais encore le souligner. Ne nu yi ke nenye na Mawu la gbegbe wodzi o la enye hafi wodzi o Ce megale gblɔ que ke. tu es à Dieu, le jour de ta naissance, tu l'es déjà. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Eyi mexɔ abe ƒe 20 nenea. Quand j'avais 12 ans, Mekpɔ ɖeɖefia ɖe. j'ai eu une révélation. Alo nye menya be ɖeɖefia magblɔ meku drɔ̃e ɖe. Je vais seulement dire que j'ai eu un rêve. J'ai fait un rêve. Eyi menyɔ ame dze ade. Et lorsque je me suis réveillé, je suais. Vɔ nye menya nu ke na nye mete li edrɔ̃e ɖo vɔvɔ ma ne dzinyelawo. Mais je ne savais pas pourquoi je n'arrivais pas à raconter ce rêve à mes parents. Kakakaka yi ke abe ƒe 40 megbe dome eye edrɔ̃ea va va me vɔ la hafi me va nyɔ be o nu ya me kpɔ gbe ma gbe nye yɛ nu ka ŋuti nye mete gblɔe na dzila nye o. Et après 40 ans, lorsque ce rêve est devenu réalité, je me suis dit, oh, c'est ce que j'avais vu. Pourquoi je n'avais pas raconté cela à mes parents? Megblɔ na mi bena mama nye ɖe nye adzetɔ. Je vous ai dit qu'il y a une de mes grand-mères qui était sorcière. Ame aɖeke menya kaba o. Et personne ne le savait. Emegbe dome va tsi vɔ hafi ame sia ame va nya. Et cela a duré avant qu'on ne le sache. Megblɔ na mi bena ne wodzi ɖevi ne ɖevia mekpɔ xɔ 8 jours la ne va kpɔ ɖevia bebevia ko ɖe bebevia kuna. Et je vous ai dit que lorsqu'un enfant est né et qu'il n'a pas encore 8 jours, et si cette grand-mère va rendre visite à cet enfant, l'enfant doit mourir. Eye ne dzi bena yeawu ɖevi ɖe la kena nyɔnua dzi vi koa ele be wòayi ava kpɔ ɖevia avant 8 jours. Et si elle veut tuer un enfant, lorsque l'enfant naît, et avant 8 jours, elle va rendre visite à l'enfant. Praise the Lord. Alléluia. Ye ŋutɔ hã nya be nenema ye nua wɔna ye ma. Et elle sait très bien que c'est ce qui lui arrive. Gake mebe gbegbe ke nɔ nye dzi me. Je vous ai dit que le jour où je suis né eye nye ɖeka pɛ koe nye ŋutsuvi hã ne nɔ nye alo. Et que j'étais le fils unique de ma maman, Ɖeke mele ŋkɔ ɖeke mekplɔm ɖo o. je n'avais pas de grand frère ni de petit frère. Enɔ nye be ye dzim la ŋkekea me nyi megbe dome hafi ye mama ye nɔ ye navia va va kpɔm va kpɔ yi ɖa. Et ma maman m'a dit que lorsque je suis né, c'est après 8 jours que ma grand-mère est venue me rendre visite. Ke yi va zi ɖeka. Et lorsqu'elle est venue, Nye hã nye menya nu ka ti Mawu gblɔ nye enɔ nye gblɔ nya ma nam et je ɖo. ne sais pas pourquoi ma maman me l'a dit. Egblɔ na Mawu zi edzi be wòagblɔ nam be egbe la mava nya ame yi ke menye hafi wodzim. Et ma maman me l'a dit pour que aujourd'hui je sache ce que je suis et Dieu m'a créé. Ame ɖe nenye hafi Tu es wodzim. Quelqu'un avant d'être né. Ame ɖe nenye hafi Tu es wodzim. Quelqu'un avant ta naissance. Meka nu yi me tom nele o. Peu importe ce que tu traverses. Eyi nele Kristo me ya Et koa. comme tu es en Christ, Nu yi tututu nenye la ava dze ɖe go gbe ce que ɖeka. tu es véritablement va se révéler. Enɔ nye bena yi ke yi navia va koa ele eva le do taflatse ne bena ye ne gabi dzi bena nu ka ta ye ye dzi vi kakakakaka ɛ kɔsiɖa ɖeka megbe dome hafi ye va kpɔ yi ɖe o elabena ɛ ɛ ekɔ le ye ŋuti na ame aɖe dzi vi ne mexɔ ŋkeke nyi ne ye kpɔ bebevia kɔ bebevia kuna eyi ke ya nye ye vi ta ye na ye meva kpɔ via ɖa o lo. Et ma grand-mère disait à ma maman de l'excuser de ne pas venir le voir avant 8 jours parce que elle a un totem. Si un enfant est né, si elle vient avant le huitième jour, l'enfant doit mourir. Ta yi wodzi ma nya nyɔnu ma nyagama mete lɔna nyanye gbɔ nyuie ɖe o. Et donc, cette grand-mère ne m'aimait pas vraiment. Nye mesena gɔme o. Et je ne comprenais pas cela. Gake gbe ɖeka va gblɔ nya ɖe. Mais un jour, elle a dit quelque chose. Ebe azɔ ye nye be ne ye ku la nye mate ɖii. Et elle a dit que maintenant, elle sait que si elle meurt, et je vais pouvoir l'enterrer. Vɔ va se ɖe ma yi nyɔ nɔnye megblɔ nya yi megblɔ ne mi fifia megblɔ na ŋkpɔ o lo. Mais jusqu'à ce moment, ma maman ne m'avait pas dit ce dont je vous parlais. Ne ɖe ma nɔnye gblɔ nya ma na do ŋgɔa ɖewo ma hiã mava nɔ yɔm be adzetɔ. Eta nɔ ye megblɔ nam o. Et donc, si ma maman m'avait dit cela, peut-être que j'allais l'appeler sorcière. Alléluia. Amen. Mexɔ Yesu va hafi nɔnye va gblɔe nam. J'ai reçu Christ avant que ma maman me le dise. Ɖevi nye me manɔ abe ƒe ame 7 nene. J'avais 7 ans dans mon enfance Le Ghana et au Ghana, le Takoradi. À Takoradi. Mía míaƒe aƒe me la ele mɔto. Et notre maison est au bord de la route. Wɔmetɔ nya yevo dɔwɔwɔ ta wo loger mi le nu ya mi nɔ mɔto Et aŋɔ comme mɔto mon le ke. Papa était dans la fonction publique, on était logé au bord de la route. Mi ɖeviwo katã yi nɔ anyi ɖe aŋɔmɔa to le aƒea me le fefefe ma. Aɖaʋatɔ ɖe va yina eto amewo katã ŋuti nye ɖeka dzi ko va dze tɔ ƒoƒo kpoto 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 ye míanɔwo tso le aƒeme be aɖaʋatɔ meƒona amewo lo aɖaʋatɔ meƒona amewo yewo tsɔ nake kple tɔwo kplɔe ɖo aɖaʋatɔa dzo nye ɖeka pɛ ko ƒo le amewo dome. On était des enfants, beaucoup à s'asseoir là, mais le fou a dépassé tous les enfants, est venu me taper. Mais mes parents se sont levés en disant : « Oh, un fou ne tape pas un homme. » Alors ils ont chassé le fou. Eye enɔ susu me na dzinyelawo bena o aɖaʋatɔ ya aɖaʋatɔ meƒona amewo ɖe ke ŋke la va dzɔ ɖe dzinye o. Et mes parents avaient cela en tête. « Oh, un fou ne tape pas un homme. Et le fou m'a tapé. Qu'est-ce qui va m'arriver? » Gake meva xɔ Yesu vɔ la Mais lorsque j'ai reçu Christ ye meva se gɔme bena et j'ai compris que aɖaʋatɔ ma ƒo gbe ma gbe la le fou là qui m'avait tapé, Satana Abosanwoe c'est le diable Satan. Elabe kpɔ nu yi me nye gbɔna. Parce qu'il a vu ce que je suis en Satana devenir. Nya nu yi me dza va wɔ kple yi gbe ɖeka Satan egbe keke yɔ me. Sait ce que je vais faire avec lui en ces jours-là. Satana nya bena me le dza va nɔ fu ɖem na ye. Satan sait que je vais le déranger dans Satana l'avenir. Nye bena ɖevi ya le ɖevi yawo dome la gbe ɖeka eƒe ɖe ƒe la ele dza va ʋu aʋa ɖe ye ŋuti kple Yesu ƒe ŋkɔ. Satan savait que cet enfant, parmi tous ses enfants, un jour va se lever contre lui au nom de Jésus. Alléluia. Amen. Vɔ le Yesu axɔxɔ me vɔa Et en recevant Christ, fu yi ke me kpe la la souffrance que j'ai endurée, gbɔgblɔ mele ŋu o. Ce n'est pas à dire. Kaka gbe ɖeka nye kple pastor ɖe míele nya dɔm eye megblɔ nɛ be nɔ nye meda asi ɖe nya ma dzi o nya nyateƒea ƒe mɔ dzi me le pastor ake nu to na bena ɛ nyateƒea ƒe mɔ dzi me lea ye na me le fu kpem ɖo. Et jusqu'à un jour, moi, un pasteur avec moi, on était en discussion et Habia. j'ai dit non, je suis sur la vérité. Et le pasteur m'a dit : « C'est à cause du fait que tu es sur la vérité que tu souffres. » Pastor ato nyateƒea alo ɖadze. Le pasteur a dit vrai ou pas? Egblɔe nyuie ɖea. Il a bien dit. Egblɔe nyuie ɖea. Est-ce qu'il a bien dit? Awo nyagblɔɖi ye wògblɔ. C'est une prophétie, il a dit. Vɔ wònye nyateƒe. Et c'est une vérité. Nyateƒe ye wògblɔ. C'est une vérité qu'il a dit. Eya susu be ye le dam ɖe anyigba ye. Et lui pense qu'il me met à terre. Gake nyateƒe ye wòto. Mais c'est une vérité qu'il a Ame dit. Sia ame yi ke le zɔn Kristo Yesu ƒe nyateƒe mɔ dzi koa ekpena fu Toutes les geɖe. Personnes qui sont sur le chemin de la vérité de Christ souffrent. Alléluia. Amen. Ta ɖeɖefia yi le asiwò etsɔme nyui yi le asiwò wò Kristotɔ la mɔ yi ke nazɔ afia ava ɖo eme la fukpekpe le mɔa dzi Et donc, loo. L'avenir radieux que tu as, chrétien, le chemin sur lequel tu vas passer pour atteindre cet avenir Ele fukpe ge. est rempli de souffrance. Ele fukpe ge. Tu vas souffrir. Vɔ le fukpekpe ma me la Et dans cette souffrance, Mawu do ŋugbe ɖe. Dieu a fait une promesse. Ebe ne le hiã me la meli kpli o. Si tu es dans le besoin, il est là avec Ne toi. to dzo me la meli Si kpli tu o. passes par le feu, il est avec toi. Ne to tɔ me la meli kpli o. Même dans l'eau, il est là avec Mawu toi. Va gblɔ na gbe ɖeka eye menɔ fu kpem. Dieu m'a dit un jour, quand j'étais dans la souffrance, Meva nɔ anyi ɖe anyigba le xɔme yi medo gbe ɖa gblɔ na Aƒetɔ Yesu be nu ka ta manɔ fu kpem alea nye hã me dziƒo yi gbe ame sia ame le yi ge nu ka ta nye hã manɔ fu kpem ale et ka hã. Je suis assis à terre en priant, disant à Dieu : « Pourquoi je souffre? Je veux aller au ciel, tout le monde ira au ciel, mais pourquoi je souffre? » Kpɔ tɔnye pastorwo ɖa. Vois mes collègues pasteurs, Vɔ melé ŋku ɖe ɖokuinye ŋuti. Mais je me suis observé. Nu vɔ̃ ka wɔm mele o. Quel est le péché que je commets? Ke yi meda alɔ̃ koa. Et quand je me suis endormi, Eye le drɔ̃eƒe la woɖe tɔgbe tsitsi aɖe eɖa fu ɖe titititititi wobe nye mele ŋutsu ma kpɔ hã. Et on m'a montré un vieillard qui avait les cheveux tellement blancs. Yedzi be yeana ne manya be magakpɔ subɔsubɔ yi wɔm amewo le le xexea me bena mawɔ o. Et on m'a montré ce vieillard me disant de ne pas voir les adorations que les gens font dans ce monde. Be yeƒe subɔsubɔa xɔse ye makpɔ Abraham ƒe kpɔɖeŋu ye wòtsɔ tɔgbe tsitsi afiam le drɔ̃eƒe. Et il m'a dit que son adoration, c'est la foi. Et donc de voir l'exemple d'Abraham. Et ils m'ont montré le vieillard. Eye menyɔ. Et je me suis réveillé. Mebu tame zã ma me ŋutɔ. J'ai beaucoup réfléchi cette nuit. Xoxoxo la mekpɔ mɔ yi ke zɔ ge mele. Et j'ai vu le chemin que je vais parcourir. Gbe ɖeka meganɔ gbe do ɖa kakakaka ye Mawu gblɔ nam bena nye dɔla teƒe yi ke mekɔ wò ɖo la. Nye nyui ɖe bena amegbetɔ ɖeke mele dza lɔ nyawo gbɔ le anyigba dzi o. Et Dieu m'a dit, mon serviteur, là où je te mets, sache que aucun homme ne va t'aimer sur terre. Gake Mais meli kpli wò le hiã me. Je serai là avec toi dans le besoin. Ye megblɔ be ah ne nenema ne li kpli wò le hiã me koa akpe loo. Et je lui ai dit, comme tu es là avec moi dans le besoin, merci. Praise the Lord. Alléluia. Yesu bena xexea me lé fui elabena ye gblɔe be yeƒe dɔwɔwɔwo menyo eya ta wòlé fu yi ɖo. Jésus a dit que le monde le hait parce qu'il a dit que ses œuvres ne sont pas bonnes. Ame sia ame yi ke nye kristotɔ dzi be yeazɔ dzɔdzɔnyenye ƒe mɔ la amegbetɔwo malɔ̃ eƒe nya gbɔ Tout gbeɖegbeɖe o. chrétien qui veut marcher sur le chemin de la justice, les hommes ne vont pas l'aimer. Gake medzi maka ɖe dzi na wò bena Mawu le eme kpli wò. Mais je veux te rassurer que Dieu Mawu est là l'aime dedans plus. Avec toi. Mawu le eme kpli wò. Dieu est dedans avec toi. Hallelujah. Amen. Nu ɖeka eye Yosef kɔ ɖu dzi Il y a une chose avec laquelle Joseph a le vécu eƒe mɔzɔzɔa me. et dans son parcours. Eya ye nye dzɔdzɔenyenye. Et est la justice. Gblɔ na nɔviwò be dzɔdzɔenyenye. Dis à ton prochain justice. Gblɔ na nɔviwò be dzɔdzɔenyenye. La justice. Dzɔdzɔenyenye. La justice. Dzɔdzɔenyenye. La justice. Hallelujah. Amen. Nya eyi meli ma xlẽ nu na o. Il n'y a pas le temps pour que je fasse Tso d'autres Yosef lectures ŋuti o. À propos de Joseph. Yosef ƒe ɖevi me la, Dans l'enfance de Joseph, etɔ lɔna eƒe nya gbɔ. Son père l'aimait vraiment. Eyae nye evi wuiɖekɛlia. Il était le 11e enfant. Nu ka ta tɔ lɔna eƒe nya gbɔ ɖo? Pourquoi son papa l'aimait? Togbɔ be eku drɔe bena ɛ ɛ eɣe kple ɣleti kple ɣletiviwo katã wole de ta agu na yi hã etɔa gbe nɛ be edrɔe ma negaku zɔ gbeɖegbeɖe o. Esike ame ɖe la xe mɔ na ame ɖe be negaku drɔe oa? Ame ɖe xe mɔ na be negaku drɔe oa? Etɔ hã be yɔ egɔme ɖe. Ke ɖe di be agblɔ be enye enɔ o kple nɔviwo katã miava de ta agu na oa? Edrɔe kae nye drɔe ma? Megaku drɔe ma sɔ. Et malgré qu'il a eu le rêve en disant que le soleil, les étoiles, tous les astres se prosternaient devant lui, et son père l'a reprimandé en disant, tu veux dire que nous aussi nous allons se prosterner devant toi? Egɔme ɖe. N'est plus ce rêve. Ɖevi menɔa drɔe ma kum o. Les enfants n'ont pas ce genre de rêve. Alléluia. Amen. Gake ne mi tsɔe be nenye be egbe ƒe vitɔ ɖe ɖe ɖevia ma lé fu etɔ ma lé fu ɖevia. Et vous pensez que si c'est aujourd'hui, le papa n'allait pas haïr son enfant, Ale fu ɖevia. Il allait haïr son Be nu enfant. ke ɖevia dzi be yeava gblɔ. Qu'est-ce que cet enfant veut dire? Eyi ke nye tɔa ye ava nɔ gɔme nɛa. Et moi qui suis son papa, je vais Gake boŋ la Yos Yakob trɔ lɔ̃ Yosef wu nu ka ta. Mais Jacob a aimé davantage Joseph. Pourquoi? Minya nu yi ta Vous ya. savez pourquoi? Mienya nu yi ta ya. Savez pourquoi? Ekpɔ dzɔdzɔenyenye le yeƒe agbe me. Il a vu la justice dans sa vie. Alléluia. Amen. Ekpɔ dzɔdzɔenyenye le eƒe agbe me. Il a vu la justice dans sa vie. Menye bena ava zu amegã ta ye o. C'est pas Lɔ̃ parce eƒe qu'il nya va gbɔ. Devenir quelqu'un de grand. Ekpɔ dzɔdzɔenyenye le eƒe agbe Il a me. vu la justice dans sa vie. Elabe Yosef le eƒe agbe me la. Parce que dans la vie de Joseph, Melɔ̃na nu fitifiti o. il n'aime pas le désordre. Melɔ̃na nu gbegblẽ Il wɔwɔ. n'aime pas le mal. Ne fofoawo va fi etɔa ƒe lã le gbedzi kɔ sa na amewo la, kaka wòava ɖo aƒeme koa, esabote na wo ne etɔa. Lorsque ses grands frères volent le bétail de son papa, arrivé à la maison, il le sabote. Ne fofoa wɔ nu gbegblẽ ɖe koa, ne gbɔgbɔ egblẽ ne etɔa, egbe na ne fofoa zi ɖeka. Et il sabote leurs grands frères ou bien reprimande ses grands frères lorsqu'ils commettent le mal. Fi ma Yakob va lé ŋku ɖe Yosef ŋuti le bena a ɖevi ya ele dzɔdzɔenyenye ƒe mɔ dzi. Et c'est là où Joseph a observé son enfant en disant qu'il est vraiment sur le chemin de la Eya ta justice. Mawu li kplii. C'est pour ça que Dieu est là avec lui. Fi ke dzɔdzɔenyenye le la, Mawu le fi ma. Là où il y a la justice, Dieu est là-bas. Ame yi ke lé dzɔdzɔenyenye me ɖe asi la, wo kple Mawu le zɔzɔm. Celui qui garde la justice marche avec Dieu. Eya ta le yeƒe mɔzɔzɔ katã me la, Biblia bena eye Yehowa li kplii. Et c'est pour ça, dans tout son parcours, la Bible dit, l'Éternel est avec lui. Wobe nu sia nu yi ke wòwɔna la, edzea edzi nɛ elabena Yehowa li kplii. On dit tout ce qu'il entreprend marche très bien parce que l'Éternel est avec Wobe lui. Yehowa li kplii. On dit l'Éternel est Fi sia avec fi lui. wobe Yehowa li kplii. Partout on dit l'Éternel est Wobe avec lui. Yehowa li kplii. L'Éternel est avec Nu lui. ka ta Yehowa li kplii ɖo? Pourquoi l'Éternel est avec lui? Eya ye nye bena C'est que ele dzɔdzɔenyenye me ɖe asi. Il a gardé sa justice. Medzina be yeawɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋu Il o. n'aime pas commettre le péché. Togbɔ be Mawu menye amegbetɔ o kpɔna kple ŋkuwo hã, melɔ̃na be yeawɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋu o. Malgré que Dieu n'est pas un homme qu'il voit avec ses yeux, il n'aime pas commettre le péché. Kluvi ɖe sia ɖe la medona awu o le blema medona awu o. Et dans l'ancien temps, les esclaves ne portaient pas de vêtements. Kluviwo mexɔna fetu o. Les esclaves n'ont pas de rémunération. Parce que woƒe fetu yi ke woaxɔ la ye wotsɔ ƒle woe na ame yi ke sa wo. Parce que leur rémunération, c'est ça. qui a été donné à leur vendeur. Eya ta nu dɔ sia ɖe woawɔ la, wole wɔe ɖe ga yi ke woxɔ ɖe wo ta nu. Et donc tous les travaux qu'ils font, c'est à contrepartie de l'argent qui a été dépensé pour les acheter. Gake yi ke Mawu li kple Yosef ta wɔe bena ame yawo sena la, Aƒetɔa tsɔe wɔ yeƒe dɔwɔla yi ke woatu fe na. Et à cause du fait que l'Éternel est avec lui, et la personne chez qui on l'a vendu l'a transformé en un ouvrier qu'il paie. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ame yi ke le nusesẽ ɖe me tom, Mawu nenɔ kpli wò le me. Toi qui traverses quelque chose de difficile, que l'Éternel soit là-dedans avec toi. Ke le veve ɖe sem, Mawu nenɔ me kpli wò. Toi qui endures une souffrance, que l'Éternel soit dedans avec Ale toi. Amewo susui be wòasẽ ŋu na wò la, Mawu netrɔ asi le ŋuti. La manière dont les gens pensent que cela sera difficile, que Dieu change cela. Alléluia. Amen. Eye mɔnukpɔkpɔ ɖe va su Yosef si. Et le Joseph a eu une occasion, Mɔnukpɔkpɔ gbegblẽ ɖe une mauvaise opportunité. Va su esi. Il a eu. Yi ke be ne mɔnukpɔkpɔ ma su ŋutsu ɖe sia ɖe si la, maɖe asi wòate ŋuti ayi o. Et donc, si tous les hommes sur terre avaient cette occasion, n'allaient pas la Nenye laisser bena partir. Ministre be srɔ̃, ministre xɔ ɖe eƒe aƒe me eye esrɔ̃a bena ye kplo la yewoanɔ ahiã me. Ye srɔ̃ ƒe ga ye ŋutɔ yeanɔ ƒo nu ƒo na ye srɔ̃ naneke mahiã o. Mɔnukpɔkpɔ gbegblẽ ɖe wònye vɔa amegbetɔ ɖe sia ɖe la adzi bena ne su ye si. Et la femme du ministre a voulu être en concubinage avec lui pour qu'il ait beaucoup d'avantages. Tous les hommes sur terre allaient préférer avoir cette occasion. Alléluia. Amen. Gake Yosef gbe. Mais Joseph a refusé. Nu kae wògblɔ? Qu'est-ce qu'il a dit? Ebe aleke wɔ eye mawɔ nu vɔ̃ gã sia ɖe nye Mawu ŋu mahã? Comment est-ce que je vais commettre ce grand péché contre mon Dieu? Alléluia. Amen. Yesu na yra mi ŋdi ya. Que Jésus vous bénisse ce matin. Nu yi nènyea ye ko nèɖe anye. Ce que tu es, c'est que tu l'es. Ale Mawu ɖo wò ɖa nu yi wòdzi be nànye la ye ko nànye. La manière dont Dieu t'a envoyé, est-ce qu'il a Vɔ voulu made que tu dzi ƒo sois, na wò tu bena seras. ɖe made dzi ƒo na wò Je bena vais ɖe. t'encourager. Nenye xexea me nèle la Si tu es dans le monde, ke mava me na wò. Cela ne va pas s'accomplir. Gake nèle Kristo me ya koa. Comme tu es en Christ, Eye nèxɔ Yesu ya koa. et comme tu as reçu Christ, Nu yi nènye la adze ɖe go ce koe. que tu es va se révéler. Nu yi nènye la ava me koe. Ce que tu es va Nu yi Mawu s'accomplir. be nànye la ava me Ce koe. que Dieu veut que tu sois va s'accomplir. Gake to mɔ ka dzi. Mais par quel chemin? Efu yi kpem nèle la. La souffrance que tu endures, Nu nyui ma ƒe mɔ zɔm nèle. Tu marches le chemin de ce bien. Ɖeɖefia ƒe mɔ zɔm Tu nèle. es sur le chemin de la Eye révélation. madidi o la age ɖe me. Et cela ne va pas durer, tarder, tu vas rentrer Lé dedans. dzɔdzɔnyenye me ɖe asi. Donc garde ta justice Abe Yosef nene. comme Joseph. Ame aɖeke negable o. Que personne ne te Ame trompe. aɖeke negable o. Que personne ne te trompe. Biblia bena. La Bible dit, Ame yi ke le sisim le eƒe fukpekpe nu la. la personne qui fuit sa souffrance Egadzinɛ ɖe dzi. et le multiplie. Egadzinɛ ɖe dzi. Le multiplie. Ke Mawu ƒe nya le gblɔ na fukpela aɖe bena. Dans la parole de Dieu dit à quelqu'un Nedo qui dzi souffre le fukpekpe me. qu'il prenne courage dans la Enye souffrance. mɔzɔzɔ na eƒe tsɔme nyuie. C'est un parcours pour un avenir radieux. Ta ne de dzi ne do dzi le me. Donc qu'il prenne courage. Prophète ɖeke negable o. Qu'aucun prophète ne te trompe. Prophète ɖeke negable o. Aucun prophète ne te trompe. Praise the Lord. Alléluia. Megblɔ nya ɖe na míatɔ yi tsɔ le ku ɖe agbe le fia. J'ai dit quelque chose à ceux qui étaient là le mercredi. Ne ame aɖe be va nava yi tsitsidɔ ŋkeke 7 ne Yesu na yra wò la, ne Yesu na ana bena wòatrɔ wò ŋutinya la, ao. Si quelqu'un te dit de venir jeûner 7 jours pour que Jésus change ton histoire, non. Nyemekpɔ kpɔe haɖe o. Je ne l'ai pas encore vu. Amen. Amen. Woate ma do gbe ɖa ne wole fu kpem. On peut prier quand on souffre. Eya ye Yakobo Yakobo gblɔ na mí. Et c'est ce que Jacques nous Nu a dit. ka ta woado gbe ɖa le fukpekpe me ɖo? Pourquoi on doit prier dans la souffrance? Kple bena fukpekpea ne gakplɔ wò dzoe nave wɔ nu vɔ̃ abe ale mi si le école de dimanche me ŋdi ya nene Pour o. que la souffrance ne t'amène pas à pécher comme on l'a vu dans l'école de dimanche. Abe ale ame ɖe bia biabia nene. Comme quelqu'un a posé la question. Fukpekpe nana ne menya wɔwɔ la awɔ nu gbegblẽ. La souffrance fait que si tu ne sais pas faire, tu as fait quelque chose de mal. Fukpekpe numetoto wɔnɛ bena ne menya wɔwɔ la ada le Mawu ƒe se dzi. Les épreuves font de telle sorte que si tu ne sais pas faire, tu vas offenser Dieu. Ava wɔ madzɔmadzɔnyenye. Tu vas faire une injustice. Gake ne le gbe dom ɖa la, Mais si tu pries, Mawu kpɔna ame ta. Dieu veille sur l'homme. Mawu dzɔna ame. Dieu arrange. Eya ta Psalm ɖe gblɔ bena. C'est pour ça qu'un psaume dit, Aƒetɔ, esi nye afɔ le ʋaʋam la, li kem. Bena nye magadze anyi o. Seigneur, comme mes pieds tremblent, affermis-moi pour que je ne tombe pas. Alléluia. Amen. Nu ke na miaƒe afɔ le ʋaʋam? Pourquoi ces pieds tremblent? Fukpekpe ye C'est na. la souffrance. Egbɔdzɔ le Les xɔse faibles, me. les faibles dans la foi. Edi be yeatra mɔ Il veut eye délimiter. wòyɔ Mawu bena Et il a appelé ne do Dieu ŋusẽ be yemagatra pour mɔ o. l'affermir pour qu'il ne trahisse pas. Kristotɔ ɖe sia ɖe la, gbedodoɖa yae nye bena míado gbe ɖa bena mímadze tetekpɔ me o le fukpekpewo ƒe ɣeyiɣi me o. Donc, la prière pour les chrétiens, c'est de ne pas tomber dans la tentation, dans les moments de preuve. Gbedodoɖa hiã le goma me. C'est là où on a besoin de la prière. Gbedodoɖa hiã le goma C'est me là où on a besoin de la bena prière. natrɔ kpɔtɔ lé wo dzɔdzɔnyenyea me ɖe asi Pour que tu puisses garder toujours ta justice. bena dzɔdzɔnyenyea nakplɔ wò age ɖe wò tsɔme nyui la Pour que la me. justice puisse te conduire dans ton avenir radieux. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Ame aɖeke ɖe gable mi o. Que personne ne vous trompe. Ame aɖeke ɖe gable mi o. Que personne ne vous trompe. Ne mèlé dzɔdzɔnyenye me ɖe asi o. Si tu ne gardes pas ta justice, Vɔ woyɔ be va yi nava do gbe ɖa le afi ɖe nawɔ vɔsa le afi ɖe la, makplɔ wò age ɖe wò tsɔme nyui et gbeɖegbeɖe o. on t'appelle de venir faire une prière ou un sacrifice quelque part, cela ne va pas te conduire dans ton avenir Eya ta radieux. gbeƒã ya amewo ɖena bena egbe mi va réveil eƒe tanye nye bena changement de destin, changement de destin. Eyae nye réveil ya ƒe tanya adze changement de destin la mevana brusque zi ɖeka o. Et là où on fait des prières, des réveils en disant que le thème, c'est changement de destin. Non, un changement de destin ne vient pas brusquement comme Awo ça. me nenema wòle nye ma o. C'est pas comme ça que cela vient. Destin wa ŋutɔ ele vɔ. Ton destin est déjà là. Ke dzɔdzɔnyenye akplɔ wò ge ɖe me. Mais c'est ta justice qui va te Do conduire Mawu ƒe dedans. amenuveve me. Par la grâce de Dieu. Nuwo adzɔ gake Mawu akpɔ ta o. Et tout peut arriver, mais Dieu veillera sur toi. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Yesu na yra mi ŋdi ya. Que Jésus nous bénisse ce Aƒetɔ matin. na do ŋusẽ fukpela ɖe. Et qu'il fortifie quelqu'un qui souffre. Bɔbɔ ta ne nado gbe ɖa. Baisse ta tête et prie. Nagblɔ na Aƒetɔ Yesu bena fu yiwo katã kpem ye lea ne do ŋusẽ be yemagatra mɔ o. Demande au Seigneur de te fortifier dans toutes tes souffrances pour que tu ne prennes pas un autre chemin. Gblɔ nɛ be yele nu sesẽwo me tom. Dis au Seigneur que tu traverses des moments difficiles. Gblɔ nɛ be yele fu kpem ale gbegbe. Dis-lui que tu souffres tellement, Yele fu kpem. Que tu souffres Ne kpɔ nublanui na yi. Et qu'il ait pitié de Ne toi xɔ na ye. Et qu'il te sauve Ne do ŋusẽ yi. Et qu'il te fortifie. Ye dzi na do gbe ɖa Prie nenema. ainsi Bena yematra mɔ o. pour que tu ne dérailles pas. Nye menye be wo ŋku nɔ dzinye o. Nye menye be woame tiatia ye menyo. O asɔ menye be melɔ̃a nu le gbɔnyo. Fifia menye be wo dɔwɔnue menye. Nye menye be wo lɔlɔ̃tɔe menye o. Nye menye be woame tiatia ye menye o. Azɔ menye be wo dɔwɔnue menye. O fifia menye be melɔ̃a nu le gbɔnye. Car les problèmes de la vie m'accablaient. À force de souffrir, j'ai perdu l'espoir. Ah, je savais pas que tu me voyais. Gblɔ nɛ bena yi le fu kpem la, yi tsɔe be eŋlɔ yi be. Dis-lui que tu souffres, tu pensais qu'il t'a oublié. Gake azɔ ye se gɔme bena Mais maintenant tu comprends que ewɔ ɖoɖo ɖe yeƒe agbe il a ŋuti. fait un plan pour ta vie. Yeƒe gbɔgbɔ na do ŋusẽ yi. Que son esprit te Yeƒe fortifie. gbɔgbɔ ne bla ali dzi na yi. Que son esprit te ceint les reins. Le fukpekpea ta susu baɖabaɖa ɖewo le vavam na À wò. cause de la souffrance, des mauvaises idées te viennent. Susu baɖabaɖa ɖewo vavam be nawɔ. Il y a des mauvaises idées qui te viennent à l'esprit. Megawɔe o. Ne le fais pas. Ana nahe ɖe megbe dome. Cela va te faire reculer. Ɖe kuku na yamea. Prie-le Be ne do ŋusẽ le xɔse me. qui te fortifie dans la foi. Ne do ŋusẽ le xɔse me. Qui te fortifie dans la foi. O le Mawu me la mɔkpɔkpɔ li. En Dieu, il y a de l'espérance. Do gbe ɖa, do gbe ɖa. Prie. Dzidzɔ konyi fafa. Dzidzɔ konyi fafa. Ii ame me yo. Ame me yo. Ah, Mawu awɛ na o. Ame me yo. Meʋli me yo. Mawu Awɔe na wo godoo. Mebe dzudzɔ konyi Konyi fafa. fafa. Dzudzɔ Dzudzɔ konyi fafa. Amezui me yo. Amezui me yo. Amezui me yo. Ah, Mawu. Mawu. Awɔe na wo godoo. Ame aɖewo menya be yewoava ɖo yameʋu o. Il y a des gens qui n'ont jamais imaginé prendre un avion un jour. Gbe si gbe woɖoe la, woƒe nu ku. Et le jour où ils l'ont pris, ils étaient étonnés. Woŋlɔe ɖe woƒe agbe ŋuti ava me na Cela a woƒe. été écrit pour leur vie, donc cela doit s'accomplir. Ame aɖewo menya be yewoava ɖe ame gã ɖe etsɔ yi gbɔnɔ o. Il y a des gens qui n'ont jamais pensé épouser quelqu'un de grand un jour. Eye woava yɔ ame gã, woayɔ ebe ame gã ɖe be srɔ̃ o. Et les appeler Madame, une grande personnalité. Yosef menya be woava yɔ ebe amewo ƒe agbeɖela o. Et Joseph n'a jamais pensé qu'il sera appelé le sauveur de vie. Eva va me nɛ. Cela s'est accompli pour lui. Elabe ŋkɔa le esi hafi wodzi. Parce qu'il il a ce nom avant sa naissance. Gblɔ na Mawu le ŋdi bena ŋkɔ ɖe sia ɖe, nu sia nu yi ke yenye hafi wodzi la, yele mɔ kpɔm bena wòava me na yi loo. Dis à Dieu ce matin que tout nom que tu as, tout ce que tu es avant ta naissance, tu espères que cela s'accomplisse. Dis-le lui ce Gblɔ nɛ matin. le ŋdi ya. Dis-le lui ce matin. Gblɔ nɛ le ŋdi ya. Dis-le lui ce matin. Gblɔ nɛ, gblɔ nɛ. Dis-lui, dis-lui, Gblɔ nɛ. dis-lui. Mɔkpɔkpɔ le mía si le Kristo me. Nous avons de l'espérance en Christ. Woe wodo ŋugbe na be ne to hiã me la ye li kpli o. C'est toi qui as cette promesse que lorsque tu es dans le Woe besoin, il nye est là avec Mawu toi. vi wodo ŋugbe ma na wo nenema. C'est toi, enfant de Dieu, qui a eu cette promesse. Nu yiwo me tom nèle la negaɖe dzi le ƒo na wo. Ce que tu traverses, qu'il ne faut pas que ça te Gblɔ na décourage. Aƒetɔ Yesu be mele mɔ kpɔm na wò, mele mɔ kpɔm na Dis wò. au Seigneur Jésus, j'espère en toi. Gblɔ nɛ be megana madze anyi o. Dis-lui, ne me fais pas tomber. Gblɔ nɛ be amewo le koye kom. Dis-lui que les gens se moquent de toi. Gblɔ nɛ be amewo le koyi ŋutɔ. Les gens se moquent de toi tellement. Gake yewu yeƒe mo dzi ɖo ɖa ya Mais gbɔ. tu élèves tes yeux, ton visage vers lui Le mɔ kpɔm na yeƒe tsɔme nyui ma. en espérant ton avenir à Dieu. Gblɔ nɛ, Dis-le lui. gblɔ nɛ. Dis-lui. Amezui me yɔ, amezui me yɔ. Mawu awɛ ɖa. Kpɔɖa dzidzɔ konyi fafa. Dzudzɔ konyi fafa. Amezui me yɔ. Amezui me yɔ. Amezui me yɔ. Mawu awɛ ɖa. Dakpe, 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 Remercie-le. dakpe, dakpe ɖe. Remercie-le Ede dzi ƒo na wo ŋuti parce ya. qu'il t'a encouragé ce matin. Eɖe vɔvɔ̃ dogo ɖa le Il a me o. ôté la peur de toi. Eɖe ɖikeke ɖa. Il a ôté le doute. Elabena susu be yetsi alea. Parce que tu penses que c'est fini pour toi. Esusu be yetsi Tu nenema. penses que tu vas rester là éternellement. Gake de dzi ƒo na wo egbe. Mais il t'a encouragé Ebe aujourd'hui. gbe ɖe manɔ nenema o. Il dit, jamais tu ne seras pas ainsi. Ebe yetia wo, yedze wo Il ŋkɔ. dit qu'il t'a choisi, connaît ton nom. Wo ya lé dzɔdzɔnyenye me ɖe asi Toi, ko. garde seulement ta justice. Fu yi ke kpem nèle La la, souffrance que tu endures, fukpekpea kplɔ wo yina ɖe wo tsɔme nyui la me. sa souffrance te conduit vers ton avenir à Dieu. Dakpe nɛ, dakpe nɛ. Remercie-le. Amezui me yɔ. Amezui me yɔ. Mawu awɛ na. Wame yi ke mekpɔ dɔ ɖeke wɔwɔ me o. Toi qui es au chômage, Mekpɔ dɔ ɖeke wɔwɔ tu me n'as o. pas trouvé de travail Ele veve sem. et tu souffres. Ebe ɖe setitɔ ɖe la gblɔ nya ɖe ne hã yealɔ̃ ɖe woƒe nya Et tu dzi. te dis que si un secteur venait te voir, tu allais être d'accord. Amezui me yɔ. Amezui me yɔ. Mawu awɛ na. Vɔ wòe menye be dziɖetɔ ye nye o. Mais tu ne sais pas que tu es un directeur. Egbe la womeyɔ ŋkɔ ma na o. Aujourd'hui, tu n'as pas encore ce nom. Bɔɖa ŋkɔ ma ye ma le ŋkɔ gbɔna na o. Mais ce nom est devant. Bɔɖa ŋkɔ ma ye ma le ŋkɔ gbɔna na o. Ce nom est devant, il t'attend. Woŋlɔe ɖi ava me na o. Cela a été écrit, ça va Woŋlɔe ɖi s'accomplir. ava me na Cela a o. été écrit, ça va Mebe woŋlɔe ɖi s'accomplir. ava me na o. Cela a été écrit, ça va In the s'accomplir. mighty name of Au nom Jesus. puissant de Jésus. Mawu nye mesubɔ wo, mekafu wo ŋdi ya. Oh. Medo wo ɖe dzi, meyra wo ŋkɔ. Ame si le agbe tegbee. Ame si le agbe tegbee. Matrɔ kpɔ wo, matrɔ wo. Dzidzimewo katã ƒe Mawue nènye. Yosef ƒe dzidzime va yi, eɖo míawo hã mía dzi. Ale nèwɔe le blema, egale wɔwɔ dzi. Ewɔe na mía ame ɖewo, egale wɔwɔ dzi. Metsɔ asaɖa ya gblẽ ɖe asiwò me ŋdi ya. Wò nya la va, mava dzodzro. Nyitsɔ ke nèdoe ɖo ɖa, egbe míegale esem. Aƒetɔ, èdi bena wòawɔ dɔ ɖe le míaƒe agbe me. Neva eme na ame aɖe le ŋdi ya. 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 Ale Yosef ƒe game sua. Papa, na ame aɖe hã ƒe game nesu nenema. Amen. 2024 na wòanye ame aɖe tɔ. Amen. 2024 na ame aɖe na nenye ame aɖe tɔ. Amen. Nu yi nèŋlɔ ɖe ame aɖe ŋutia, eƒea le nu wum. Na be wòava eme nɛ. Amen. Na be wòava eme nɛ. Amen. Míele mɔ kpɔm na wò ɖeka. Amen. Míele mɔ kpɔm na wò ɖeka. Oh, Yesu. Meka leke futɔwo anyina o. Meka leke amewo anɔ mía kome o. Meka leke mɔzɔzɔ asesẽ o. Ao. Wò ɖeka míele mɔ kpɔm na. Eh. Wò ɖeka míele mɔ kpɔm na. Eh. Yesue. Kɔkɔe. Míeyɔ wò egbe. Amen. Tɔ na mí. Amen. Tɔ na mí. Amen. Tɔ na mí. Amen. Ame aɖeke le fu kpem eye fukpekpea dzi be yeakplɔe wòatra mɔa, do ŋusẽ eƒe afɔ. Amen. Do ŋusẽ eƒe afɔ. Amen. Na eƒe xɔse nalolo. Amen. Na nya ya nana xɔse natsi na mí. Amen. Na nya ya nana míaƒe xɔse nalolo. Amen. Bena tso sia dzi la, míanɔ kafuwòm anɔ mɔ kpɔm. Amen. Bena futɔwo naɖu ŋukpe. Mawu meda akpe na wò. Akpe loo. Mawu meyra wò. Mawu nye mesubɔ wò. Papa, eyi míele xɔ ya mea, ame aɖe le tame bum bena leke le zɔzɔ ge ɖe kɔsiɖa me ɖo le ganyawo ƒe akpa dzi. Vɔ ame si ke na akpavia kpɔna nuɖuɖu na viewoa, wɔe na mí. Amen. Wɔe na ame aɖe. Amen. Ve ame aɖe nu. Amen. Na nu ame aɖe wòaɖu. Amen. Nu sia amea mekpɔ mɔ na wòa, na wòava eme nɛ le kɔsiɖa me. Amen. Ne nàɖee fia bena yekpɔtɔ nye Mawu yi ke yenye Amen. le Yosef ƒe game. Amen. Fofo akpe na wò. Akpe papa. Kafukafu nye tɔwò tso mavɔ yi ɖe mavɔ me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu viwo negblɔ be neva eme. Amen.